... ... ... ... Patel Scherzetto! Ma che fai? A carnevale ogni scherzo vale? A carnevale no cazzo! Scusa! Chiedimi scusa! Scusa scusa papà scusa! Ora ti che sono il papà migliore del mondo! Adesso non esageriamo eh? Vabbè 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 Dillo Sei il papà migliore del mondo Di Come te non c'è nessuno Come te non c'è nessuno Dimmi Ti amo Ti odio Ah sì Non metti questo